Lamsogo haino hai Tripuri khorango chobani sengkrak tahukte bukhurungno tinini Tripuri khorangni mangpli wngkha comment reply tini Tripuri khorang je borok Tripuri khorango comment nairokno Tripuri khorang bebak ni question no reply ri manya phano khoroksa khorokni ni jora reply rwnai phiaba reply rwna swkang khoroksa borok ni bumung Tripuri khorang khurjatai klaio abo wngkha chini chobani sengkrak chini takhuk Dimen Deborma belai kheno paiplaya hambai borong budang Dimen Deborma chini Tripuri khorang bai salbrum brum nang jora troyawi Tripuri khorang bai krungai tongmani bagui phaidingke sengtabu comment reply phasing thanglai siwana puila swkang jeung comment naharkha Bupendra Debormani comment bo suikha tamo Tripuri khorang channel lo kok sanai sabo tangui nukjakya tei apte haiklaino question milirere Sanjoy Busuika tamo Tripura khorang khe waisa phano nukjagui koksaya abo Tripura suimani na Tripuri suimani Tripura chakhana belai kheno hambai chobani sengkrak Bupendra Deborma bai takhuk Sanjoy Tripuri khorang u kok ya phangni simin no sungjagui phaio aboni bagui norokni question Tripuri khorang khosawi namani kok khaklayo norokno answer rwkha kheno bebak chini tofani lukorok u question ni answer saimana no hanai obo wngkha apti hai Tripuri khorang Tripuri nationalism ni ideology o siminse himo aboni bagui Tripuri nationalism ni ideology ni bisingtui no personal eba kebni publicity no Tripuri khorang important riya phia norok Tripuri khorango dal bidal mangpli norok nugui mano a dal bidal mangpli bo Tripuri nationalism ni bisingtui se Tripuri khorango abono loot khalayo u jagao norok nugui mano toha kosoponi mangpli bo norok Tripuri khorango nugnai aw tamni se nugya angai tongnai ba tamni bangki chini choba se toha kosomrok baise chini choba mangpli phu simen bo phunugya jeng khazana nadagya direct no shoot by akon by klaino jeng roi khibio tokha kosomrok no tei abono kare government ni news bo jeng phunugo phia abo wngkha Tripuri khorang file stock naragui ruo tei abono kare bo Tripura hastini sini Tripura sani political party dal bidal je kono political party phanong thang je kono NGO rok ni kok rok no phanong thang aborong bo Tripuri khorang highlight khlaio eba personally kebo sana musugnai tongnai rok no bo Tripuri khorang sep ro phia abo bisi busuk jora angi tongnai Tripuri khorang bo saimanya tamni bagui hingke Tripuri khorang ni board of director jesa abono rugui no Tripuri khorang sabong matango tamni bagui hingke jeng kaisa kok kam kheno saimano sengkrak nani bagui hingke okra ni eba tuidul phang ni kok jesuk phano krak khlai jeng khnai tongna nango nei jeng jotono saimano aboni bagui chini Tripuri khorang joto hakjal yagra debra jesuk phano tongthung jeng jotono arai dano belai krak khlai jeng rakhogo aboni bagui Tripuri khorang ni Tripuri nationalism ni ideology no rugui no tokha kosom rok no hingke reply rwnani tei boroni file stock narwngnani tei hasteni kok rok no hayungni lukrok no kok piri phungnani tei apte hai tabu Tripuri khorang ni mangpili je nugui tongmani hai mangpili rok no chini lukorok ni bwskango Tripuri khorang ni mangpili ni bisingtui tubui phainani abo se Tripuri khorang ni important Tripuri khorang ni raidao Tripuri nationalism ni bisingtui dofani samung tangna thangkha khe mukhang nukjakna nanglak ni Tripuri khorang khaklaio tamni hinkhe Bible bo ukok srai kheno suijak tongo yagra yakbai chubachu buino khlaika khe debra yakno sai tamandati nei next question wngkha AJ style bosaka Tripuri khorang channel no amono sana muchungo kubuyo tongdi tei rajniti article ni media taongdi
belai khero hambai chobani sengkrak e je style tripri khorang taisipro bosaka tripri khorang tripri nationalism ni ideology o siminche himo aboni bagai tripri khorang ni board of director segang pila wansokmani kaisa cable channel che tripri khorang khuloklayana hnai phiaba kwbangma kok salaina thangtani tripri nationalism ni samung sung tangai manglak bobo phai sinnai paithago ke chini tripri khorang bo kaisa korop ngai thangnai hnai wansuk laino tripri khorang ni team jeng only YouTube person by Facebook person khlai simin che jeng matong lai mani kok tei kaisa kok hungkang ke channel hingke TRP jesike pano nango a jago ideology tamo kusta pano kaisa channel kaham channel himna thangkhang kai abutorokno kusta pano oborokni dorkar bo kwrei phiaba tripri khorang a jago thangkhang ke tripri khorang ni bokrok ni himai thanai aboni bagino tripri khorang je jaga tong simple ke matong lai mani kok aboni bagi political ni media ngai samung tangnani obo imango phano tripri khorang ni krei tamni bagin ke je kunu samung ni bisingti phano tripri nationalism ni kok no siminje sakang pila tripri khorang wanchugo. Next question angkha Ranjit Debormani Tripurari khorang nobo ang sanamu sungo wansogui naidi kok Tripura channel versus chini khorang channel sabo kubui kok Tripura channel is great news channel sir Komol group okay Tripuri khorang wansugdi salsa Tripuri khorang bo kok Tripura channel notui khuk lai sajakma tongkhna belai khena hambai chobani sengkrak borongmenang Ranjit Debormano ahai akok sathai klayo Tripuri khorang Tripuri nationalism ni lamao siminche himo Tripuri khorang tabuk thangjora Tripura hastini kokborok channel phanongthang eba bangla channel eba newspaper rok phanongthang illegal immigrant rokno yakti sawi kok samani tabuk thangjora kunu channel eba kunu newspaper no pano nugyakho phia obonle nukha chini borok bai borok chin tiprasa bai tiprasa no bengali kok salai manile nukha tabuk ahai no hai akok kuriwi phaipiro Tripuri khorang ni kaisa no ideology Tripuri nationalism ni ideology chini choba angkha ayang phatar ayang narni sibin phainai illegal immigrant bai se chini choba a jagao chini tiprasa bai tiprasa chini Tripuri dofani lukurok sak bai sakni bisingo kok banglai mani no khe Tripuri khorang bahai khlaiye nai tongoi manai illegal immigrant rok nokhlaw siminia nukao phai sokpaikha phiaba noksingo jengja tongnai rok chini jengse jeng kok banglai tongkhang ke phatar ayang narni phainai rok bai jeng bahai ke sobar lainai jeng jotono saimano borongrang komol koloi 20 years high experience holder media department no tei abono rugui no jeng tomono Tripuri khorang ni chief editor ni experience no jeng rugui nai khang ke Tripuri khorang ni chief editor ni experience 13 to 14 years siminse media department ni experience phia sia rengya angtei phano Tripuri nationalism ni ideology ni bisingtei Tripuri khorang ni chief kok guriwi phuriwi jekunu news channel ni chief no phano eba hauni lukurok no abono no message hokna nayo jeng bai jeng bahai khlai kok banglai chelilai chini choba jeng bai jengya chini choba angkha ayang phatar hastene phainai illegal immigrant bai se nei kaisa kok hungka ke obono nok khungsawo bwsa magnai tumuno okra masa kusu masa jumuno tongkha ke kusukuk tumuno tera phano kutuk jago okra no kutuk jago atte haiklai no chini borong nang komol bo senior 20 years high experience holder grang sakao ayang narni bai chini choba u kokno
thana thangthani tamni bagin sing chini dopha bai chini dophani borok bai sing salai lab gri ayang narni bai sing sobar laina nango akok no a message no toina thangtani tripuri khorang no yak lai nrok sajakmani hai jakhna pia tripuri khorang ni simin message jotono tripuri khorang no sinina bagi ki sikang puila tripuri nationalism ni kok no saibana nangnai pia a jago lai thangnai bisi 70 years old hai ni wan chumung bai tumuno wan chugui tripuri khorang ni kok no wan chuka ke nang jibon phano tripuri khorang no siniwi mangalak abu tripuri nationalism tamo u kok no sai mana tumuno thangka ke poncho tripuri tam no han abono sagang puila sai mana nangra nai khaya ko sagang te kaisa kok sawi kelangi thangana abo khe opte hai tumuno tirino tripuri khorang ni puila mangpli nai tongong ke tripuri khorang ni nationalism tamo aboni ideology tamo abono kebo sai mangalak aboni bagai abono sai mana bagai hingkang ke tripuri khorang go opte hai tripuri nationalism ni mangpli part 1 part 2 snamjak tongo abono naikha kino teibo clear ngai hinai tripuri khorang kok kasar namuchungo enkai tirini bagai asunung siteng sobani sengkrak takhuk te bukhurok jotrono chibai ya phore hambai jotrono haino hai